I pyndik ki Karbi ya ki Pnar ha Lapangap, West Jaintia Hills, iwa da sdang nadooh ka 10 tarik uni u bnai, da pteiñ i hadooh kini ki sngi, heiwa kiwa rep na ka chnong Lapangap da dooh ki wow hiar cha ki hali, wow peit wow sumar ya u kba wa da thung ki neibhah wa chah beh ki ha ki pulit ka Assam, wa chah siat wa tur ki ha ki Karbi kiwa rieh ha ki khloo wa em hajan ki hali. Heitoh wa ini da yoh u yaklam wa uwi wa rep na Lapangap, u Alam Sumer, u wym pu yoh u lai cha i hali yong o wa em ha i thaw wa thombor ki Karbi. U Alam da ong wa nadooh uni u bnai da thut bha i lai peit um peit kba u ya ka hali, neibhah hawa lai cha hali da chah beh ki ha ki Karbi, wei lada lai cha loom won da chah beh ki ha ki pulit Assam. I katkam jingchem yong i kani ka chnong Lapangap. Nga da man leh kam u Alam Sumer na Lapangap. Wan chong wan sah heini. I chibun ki jingduk ki jingduna ki yong iwa ym nud i nadooh da u thung u kba hani u bnai June. Ym yoh de i lai pait um pait wah. Ym yoh de iwa la lai chitu cha hali leh da kdong Bhoi. Lada lai chite cha loom leh da kdong pulit. Katkam tæ ka jingeh wa chem i sñiaw i. Kamtæ em de u sorkar wa u em burom, u tip u pait i khia i chon yong i kam ki nongrep. U tip kiwa u pynlait kini ni jingeh yong i, yow man leh i kiwa khon swet rangli i kiwa duk kiwa duk, yow im i ha kani ka rep kba. U chim yoh i pait um, chim yoh i pait wah, chim yoh de i u sumar lakha u kba. Da sñiawthooh ka jingduk yong i man ko kawa heh, lane man ko kawa khroo. Katkam tæ nga heini kam nongrep, na yoh phi u yoh uñ i chini cha hali chini ym yoh de poi chi thaw da mut i u lai cha hali yong i. Katkam tæ i li pait siar, li pait kdiap i woi leh se nang duna kitæ ki Karbi u yang hitæ yow lai li pait i cha tæ u kba u khroo yong i. Katkam tæ nga sñiaw ka jingeh wa chem i kam ka chnong, ka jingwit i iwa khroo ha neibhah u kba da toh u wai um lane u noh um. Katkam tæ u li bet dawai, ym yoh leh u li bet dawai wa neidaw wa pyndik kani ka Karbi ya i. Tæ i katkam ki nongchong chnong heini wym toh hi dooh nga leh waroh ki nongchong chnong nadooh i khynnah leh yow synran lang ki pli wa kani ka jingeh wa i chem i kani toh wa khroo ha neibhah ka i por dep i ym jooh jia, ym jooh chem i u man lane kam kani ka por. Katkam tæ wa kani toh ka jingeh lane ka jingkut lad i kam nongrep ha kani ka chnong Lapangap.